Bonsoir à tous et bienvenue sur la chaîne Versets bibliques puissants. Ce soir, nous nous réunissons pour une prière puissante dédiée à briser les malédictions financières et à libérer l'abondance dans nos vies. Nous croyons fermement que Dieu est un Dieu d'abondance, de bénédiction et de provision infinie. En ce moment de prière, nous nous approchons de lui avec une foi profonde pour demander la délivrance de toute chaîne qui pourrait limiter notre prospérité. Ce soir, nous déclarons ensemble que chaque malédiction financière est annulée et que l'abondance de Dieu se déverse sur nous. Que vous soyez confrontés à des difficultés financières, à des blocages ou à des limitations, sachez que Dieu est fidèle et puissant pour briser chaque obstacle et pour ouvrir les portes de la bénédiction. La prière est notre arme, notre bouclier, notre moyen de connexion directe avec Dieu. En ce soir béni, nous proclamons la liberté financière, la prospérité et la paix dans chaque domaine de nos vies. Si vous êtes ici pour la première fois, nous vous invitons à vous abonner à cette chaîne. Cette chaîne est un espace pour vous, un lieu de prière, de protection et de guidance spirituelle, où vous pouvez retrouver chaque soir et chaque matin des prières puissantes pour vous fortifier et vous encourager. En vous abonnant, vous rejoignez cette communauté de foi, de soutien mutuel et de prière qui nous rapproche chaque jour de la présence divine. Nous vous encourageons également à commenter cette vidéo avec cette phrase de foi « Au nom de Jésus, je brise toute malédiction financière et j'accueille l'abondance divine ». En proclamant ces paroles, vous affirmez avec puissance votre foi en la provision de Dieu et en sa capacité de transformer chaque situation. La prière du soir est un moment essentiel dans notre marche spirituelle. Elle est l'occasion de remettre entre les mains de Dieu les fardeaux et les inquiétudes de la journée et de demander sa protection et ses bénédictions pour la nuit. Il est vital de nourrir notre âme avec ces prières du soir, car elles nous permettent de nous endormir en paix, sachant que nous avons confié notre esprit et nos soucis à Dieu. Cette chaîne est là pour vous accompagner dans ce parcours, pour vous aider à renforcer votre foi et pour vous rappeler chaque jour que Dieu est avec vous. En cette nuit, que Dieu vous entoure de sa grâce et de sa paix. Nous prions ensemble pour que toute malédiction financière soit rompue et que l'abondance divine se déverse dans vos vies, apportant prospérité, paix et liberté. Que chaque prière que nous faisons ensemble vous aide à vous sentir plus proche de Dieu et à recevoir sa bienveillance et ses bénédictions. Merci d'être là. Merci de faire partie de cette belle communauté de foi. Et que la lumière de Dieu vous éclaire et vous garde. Bonne nuit à chacun, et que l'abondance de notre Seigneur remplisse vos cœurs et vos foyers. Que Dieu vous bénisse abondamment. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de justice et de vérité, nous venons devant toi avec foi et confiance, te demandant de nous défendre et de protéger chacun de nos pas. Toi seul es notre bouclier, notre refuge et notre forteresse. Seigneur, entends notre cri et interviens puissamment en notre faveur. Que ta main puissante repousse nos ennemis et déjoue leurs plans, et que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus par leur propre malice. Ô Père céleste, toi qui vois les intentions cachées, les complots dissimulés et les pièges que l'ennemi tente de placer sur notre chemin, nous te demandons d'intervenir pour que chaque ruse, chaque piège et chaque plan malveillant se retourne contre ceux qui l'ont échafaudé. Que chaque filet tendu pour nous attraper devienne leur propre perte et que leur méchanceté ne trouve pas de place dans notre vie. Nous proclamons ta lumière pour dissiper leurs ténèbres et ta vérité pour exposer chaque intention cachée. Seigneur, nous plaçons notre confiance en ta justice, que les armes formées contre nous ne prospèrent jamais et que chaque acte de malveillance soit anéanti par ta puissance. Que ceux qui cherchent à semer la confusion et la douleur dans notre vie soient eux-mêmes pris au piège de leur propre perfidie. Que leurs paroles de haine, leurs plans de destruction et leurs intentions de nuire échouent et retournent sur eux comme des flèches renvoyées.
Que chaque acte de malveillance qu'ils ont projeté contre nous se transforme en un témoignage de ta puissance et de ta protection. Ô Dieu de miséricorde, toi qui veilles jour et nuit sur tes enfants, nous te demandons de nous entourer de ta protection divine. Envoie tes anges, Seigneur, pour qu'ils se dressent autour de nous comme un mur de défense, repoussant toutes les forces obscures qui cherchent à s'approcher de nous. Que ta présence soit comme une forteresse impénétrable qui protège notre vie, notre esprit et notre cœur. Que notre foyer soit un sanctuaire où aucun mal ne peut pénétrer, et que tout esprit de malice soit repoussé loin de nous par ta puissance. Seigneur, nous te prions pour que chaque pensée de mal dirigée contre nous soit brisée, que chaque acte de calomnie, de médisance et de haine soit réduit à néant, que toute tentative de sabotage spirituel ou physique soit anéantie, et que ceux qui cherchent à nous troubler soient frappés par ta justice divine. Que leurs propres pièges se referment sur eux, et qu'ils soient exposés par ta lumière pour la perfidie de leurs actions. Que leur malice soit retournée, et que nous soyons témoins de ta justice agissante. Toi qui es le Dieu de justice, de vérité et de bienveillance, nous savons que ta main puissante est notre seule sécurité et notre défense. Nous déclarons que nous te faisons pleinement confiance et que tu es notre protection contre toute attaque, contre tout danger, visible ou invisible, connu ou inconnu. Seigneur, que ta main nous couvre, nous entoure et nous garde à chaque instant. Nous savons que rien ne peut franchir les murs de ta protection lorsque nous nous abritons en toi. Que ta puissance nous enveloppe comme une armure qui repousse toute attaque et écarte chaque péril. Nous déclarons avec foi que toute force de destruction, toute intention de mal et toute puissance obscure sont anéanties par ta présence, nous protégeant et nous gardant. Père, nous te demandons d'être notre bouclier, notre protection et notre défense contre tout mal. Que toute forme d'agression spirituelle, toute influence négative et toute attaque physique ou émotionnelle soit neutralisée par ta puissance. Que nous soyons cachés sous ta main et que ta lumière rayonne si puissamment en nous que toute force obscure soit éloignée de nous. Que ta main souveraine empêche toute forme de mal de nous atteindre et que nous soyons préservés de tout danger, que nous soyons protégés par ta bienveillance et que notre cœur soit ferme en toi. Nous te remercions, Seigneur, pour ta fidélité et pour ta présence constante à nos côtés. Nous savons que, quelles que soient les circonstances, ta protection est imprenable, ta force inébranlable et ta justice éternelle. Nous nous reposons en ta promesse que tu ne nous abandonneras jamais et que tu es toujours notre refuge. Que notre vie entière soit une proclamation de ta puissance et de ta protection, un témoignage de ta fidélité et de ta bonté envers nous. Merci Seigneur, pour chaque moment où tu nous gardes, pour chaque danger que tu nous épargnes et pour chaque force que tu renverses en notre faveur. Que ta lumière continue de briller sur notre chemin, que ta protection imprenable soit notre force et que ta paix soit notre repos. Nous marchons en sécurité sous ta garde et nous proclamons que rien ne peut nous atteindre lorsque nous sommes sous ta main. Seigneur, nous savons que ta parole est notre bouclier et notre rempart et qu'aucune arme formée contre nous ne peut prospérer lorsque nous sommes sous ta protection. Nous nous tournons vers toi car nous avons confiance en ta justice divine. Que chaque piège tendu contre nous se retourne sur ceux qui l'ont préparé et que leurs plans de malveillance se dissolvent sous ta lumière éclatante. Seigneur Tout-Puissant, toi qui connais les intentions cachées et les pensées secrètes des cœurs, tu vois les pièges tendus par l'ennemi pour nous faire tomber. Nous t'invoquons pour que par ta puissance, chaque filet dressé pour nous capturer devienne leur propre piège. Que ceux qui cherchent à nous troubler, à semer la confusion, la peur ou la division dans notre vie soient pris dans leur propre piège et que leurs intentions de mal se retournent contre eux. Que leurs propres plans les égarent et que chaque tentative de nous nuire devienne une occasion pour ta justice de s'élever. Ô Dieu de miséricorde et de vérité, nous croyons que ta lumière révèle toutes choses.
Nous te prions pour que ta lumière expose chaque ruse et chaque piège qui a été préparé contre nous, et que chaque complot soit révélé et dispersé, que les filets de l'ennemi soient brisés et que les chaînes soient rompues, que leurs intentions de mal soient mises à nu et que leur propre méchanceté soit leur chute, que chaque mot de malédiction prononcé contre nous retourne à l'envoyeur, et que chaque intention cachée pour nous blesser soit dévoilée et retournée contre eux. Père, nous demandons que tout plan, toute stratégie et toute machination élaborée pour nous nuire soit anéantie par ta main puissante. Que les intentions de ceux qui se dressent contre nous soient détournées et que leurs propres actes de malveillance se retournent sur eux. Que chaque action, chaque pensée et chaque projet de l'ennemi se transforme en bénédiction pour nous et en défaite pour ceux qui complotent. Que notre chemin soit illuminé par ta lumière et que tout obstacle placé devant nous soit détruit par ta justice. Que leurs propres pièges deviennent les chaînes qui les retiennent. Seigneur, nous nous appuyons sur ta promesse que nul mal ne peut nous atteindre lorsque nous sommes en toi. Que ta justice soit manifestée de manière éclatante et que nous soyons témoins de ta puissance en action. Que chaque plan secret pour nous blesser ou pour troubler notre paix soit retourné avec force contre ceux qui l'ont initié. Que toute forme de sorcellerie, de calomnie et de manipulation soit renversée et que notre vie soit entourée de ta protection divine. Que rien ne puisse nous ébranler, car ta main nous protège et ta justice est notre défense. Ô Dieu de vengeance, nous te remettons tout jugement et toute justice, car tu es le seul qui discerne parfaitement le cœur de chaque personne. Nous ne nous vengeons pas par nos propres moyens, mais nous nous confions à toi, sachant que tu défends ceux qui t'aiment. Que ta miséricorde touche les cœurs de nos ennemis, et que ceux qui cherchent à nous nuire soient confondus et ramenés sur le chemin de la vérité. Mais si leurs intentions persistent, nous te prions de te dresser puissamment contre eux et de transformer leurs plans en ruine. Père bienveillant, envoie tes anges pour nous entourer et nous protéger. Que ta lumière soit un rempart infranchissable autour de nous et que chaque force obscure qui tente de s'approcher soit repoussée par ta puissance. Que les mauvaises intentions, les pièges et les ruses se dissolvent et que chaque attaque soit neutralisée. Que ta justice éclatante renverse les œuvres des ténèbres et que notre vie soit une proclamation de ta puissance et de ta fidélité. Merci Seigneur pour ta protection et pour ta justice. Merci pour ta main qui nous garde et pour ta lumière qui éclaire notre chemin. Nous nous tenons dans ta vérité et nous proclamons ta justice, car nous savons que tu es notre défenseur et notre refuge. Que notre foi en ta protection soit inébranlable et que notre vie témoigne de ta grandeur et de ta gloire. Nous proclamons cette prière dans la victoire de ton nom, Seigneur, et nous affirmons que nul mal ne peut prospérer contre nous, car nous sommes protégés par toi. Que tout piège tendu contre nous soit retourné, que toute attaque soit dissipée, et que ta gloire soit révélée à travers chaque situation. Nous te prions de nous entourer de ta lumière éclatante, de ta puissance invincible et de ta paix infinie. Seigneur, que ta présence soit comme un bouclier spirituel autour de nous, repoussant tout ce qui pourrait chercher à troubler notre paix, affaiblir notre esprit ou blesser notre cœur. Dieu de lumière, éclaire chaque recoin de notre vie. Que ta lumière divine pénètre tout ce qui est sombre, chaque lieu obscur où se cachent les intentions malveillantes et que chaque ombre s'éloigne devant ta gloire. Que ta présence éloigne tout esprit de peur, de doute et d'inquiétude et que ta protection nous garde de tout mal, visible ou invisible. Nous proclamons que ta lumière est plus puissante que toute ombre et que ta puissance est plus grande que toute force qui pourrait se lever contre nous. Seigneur, envoie tes anges pour veiller sur nous et nous protéger. Que tes anges de lumière soient des gardiens invisibles autour de nous, qu'ils se tiennent aux quatre coins de notre vie, veillant à ce qu'aucun mal ne puisse nous atteindre. Que leurs épées de lumière repoussent chaque attaque spirituelle, chaque ruse de l'ennemi et chaque force obscure.
Que leur présence nous entoure, nous sécurise et renvoie chaque menace vers son expéditeur. Nous croyons que ta protection est infaillible et que ta main veille sur chacun de nos pas. Ô Père céleste, toi qui vois les intentions cachées et qui lis dans les cœurs, nous te demandons de transformer chaque attaque spirituelle en bénédiction pour nous. Que toute énergie négative, chaque mot de malédiction, chaque acte de malveillance dirigé contre nous soit neutralisé et se retourne sur celui qui l'a envoyé. Que leurs pièges se brisent, que leurs flèches retournent vers eux et que leurs intentions malicieuses soient arrêtées dans ta lumière. Que notre vie soit un témoignage de ta puissance, de ta justice et de ta protection divine. Nous plaçons notre esprit, notre corps et notre âme sous ta garde, Seigneur. Que ta protection invisible nous garde et que ta main puissante éloigne de nous toute influence néfaste. Que chaque pensée de malveillance, chaque tentative de nous blesser et chaque esprit de trouble soit renvoyé, rendu inefficace et détruit par ta puissance. Que notre cœur demeure ferme et paisible, car nous savons que nous sommes protégés par le Dieu vivant, celui qui est plus grand que tout ennemi et que toute force obscure. Père, nous proclamons que nous sommes couverts par ton bouclier spirituel, que ta lumière nous éclaire et que ta paix nous remplit. Que chaque action, chaque pensée et chaque parole malveillante dirigée contre nous soit renvoyée à l'expéditeur, et que chaque énergie négative soit transformée en bénédiction par ta grâce. Nous ne craignons rien, car nous savons que nous sommes enveloppés dans ta protection et que ta présence fait fuir tout mal. Seigneur, renouvelle notre foi et fortifie notre confiance en ta protection divine. Que nous puissions marcher avec assurance en sachant que nous sommes gardés par ta main puissante. Que nous soyons comme une forteresse spirituelle, inébranlable face aux attaques, car tu es notre rempart et notre défense. Que chaque tentative de l'ennemi pour nous troubler soit réduite à néant et que chaque attaque spirituelle soit dispersée comme la poussière devant le vent. Que ta paix reste en nous et que nous soyons gardés dans ta sécurité divine. Nous te remercions, Seigneur, pour ta fidélité et ta bienveillance envers nous. Merci pour chaque instant où tu nous protèges, pour chaque danger que tu éloignes et pour chaque mal que tu transformes en bénédiction. Nous te louons pour ta justice, pour ta protection invisible et pour ton amour inébranlable. Que notre vie entière soit un témoignage de ta puissance et de ta grâce et que nous marchions dans la lumière de ta présence chaque jour. Nous proclamons ta justice, Seigneur, car nous savons que tu es le Dieu qui défend les opprimés, qui protège les faibles et qui juge avec droiture. Toi seul as le pouvoir de rendre justice, de rétablir la vérité et de mettre fin aux œuvres des ténèbres. Aujourd'hui, nous nous tenons dans ta présence, proclamant ta justice et ta victoire, car en toi seul nous trouvons la paix et la sécurité véritable. Ô Père céleste, nous t'invoquons pour que ta justice éclate dans notre vie, que toute œuvre des ténèbres soit exposée et dissipée par ta lumière éclatante, que ceux qui se dressent contre nous, ceux qui trament des complots et dressent des pièges, tombent dans les fosses qu'ils ont eux-mêmes creusées, que leurs ruses et leurs intentions malveillantes se retournent contre eux et que ta main puissante renverse leurs plans. Nous croyons que ta justice ne faillit jamais et que tu agis toujours en faveur de ceux qui te cherchent avec un cœur sincère. Seigneur, nous te prions pour que chaque attaque, chaque tentative de nous troubler et chaque mot de malédiction soit neutralisé par ta puissance. Que chaque flèche dirigée contre nous retourne à l'envoyeur et que chaque piège destiné à nous faire tomber devienne la propre chute de ceux qui l'ont préparé. Que les intentions de ceux qui veulent nuire soient confondues et anéanties et que ta justice, Seigneur, soit manifestée de manière éclatante. Que notre paix et notre sécurité soient assurées, car ta victoire est notre héritage et ta protection est notre rempart. Dieu de victoire, nous proclamons que nous sommes couverts par ta main puissante et que nul ne peut nous enlever de ta protection.
que ceux qui complotent dans l'ombre, ceux qui ourdissent des pièges et ceux qui sèment la discorde soient exposés par ta lumière et confondus dans leur propre malice. Que leurs propres actions deviennent un fardeau pour eux et que leurs intentions de mal se transforment en confusion et en défaite. Que nous soyons des témoins vivants de ta victoire et que ta justice nous assure la paix et la sécurité. Père bienveillant, nous savons que ta parole est un bouclier pour ceux qui te craignent, et nous nous appuyons sur cette promesse. Que ta parole soit notre force et notre soutien, et que nous marchions avec assurance, sachant que ta justice nous protège de tout mal. Que nos ennemis soient confondus par leur propre orgueil, et que leurs tentatives de nous nuire se retournent contre eux. Que toute action malveillante, tout complot secret et toute tentative de destruction soit réduit à néant par ta puissance. Que nous soyons entourés d'une paix profonde, car ta justice veille sur nous. Seigneur, nous te prions également de nous accorder la sagesse et le discernement pour rester fermes dans la foi, pour discerner les pièges avant qu'ils ne se forment, et pour nous éloigner de toute influence néfaste. Que nous soyons remplis de ton Esprit Saint, que nous marchions dans ta lumière et que notre cœur reste inébranlable en ta présence. Que notre foi en ta justice soit un pilier qui nous garde debout et que nous ne soyons jamais ébranlés par les tentatives de l'ennemi. Que ta victoire éclatante se manifeste dans chaque aspect de notre vie. Nous proclamons que ta justice n'échoue jamais et que ta victoire est assurée pour ceux qui te cherchent avec un cœur sincère. Que chaque jour soit un témoignage de ta puissance et de ta fidélité. Que notre vie soit un chant de louange à ta justice et que notre paix soit le fruit de ta victoire. Merci Seigneur pour ta protection constante, pour chaque piège évité, pour chaque attaque détournée et pour chaque victoire remportée en ton nom. Merci Seigneur pour ta bonté et ta fidélité. Nous te louons, car nous savons que tu es le Dieu qui voit tout, qui sait tout, et qui agit avec justice et amour pour ceux qui se confient en toi. Que notre vie soit un témoignage de ta justice et que ta paix soit avec nous aujourd'hui et pour toujours. Que ton nom soit glorifié par ta victoire et ta protection, et que nous marchions chaque jour sous ta garde divine. Père, nous nous confions en ta protection et en ta puissance. Nous proclamons que nous marchons sous ta garde et que nul ne peut nous atteindre sans passer par ta main. Que chaque chemin que nous empruntons soit purifié par ta lumière et que chaque pas soit guidé par ta sagesse. Que ta main puissante soit un bouclier autour de nous et que toute arme formée contre nous soit déviée, brisée et rendue inefficace. Que nous avancions avec assurance, sachant que ta présence est avec nous et que ta justice est notre défense. Nous te demandons, Seigneur, de nous donner le discernement et la sagesse pour voir les pièges avant même qu'ils ne se forment, pour discerner les intentions de ceux qui se déguisent en amis, mais qui nourrissent la malveillance. Que leur duplicité soit exposée et que leur perfidie soit révélée au grand jour. Que notre esprit soit éclairé par ta lumière, que notre cœur reste pur et que notre foi en ta justice soit inébranlable. Merci Seigneur pour ta fidélité et pour ta miséricorde. Merci d'être notre défenseur, reconnaissant. Que nous soyons ouverts à ta grâce, que nous recevions tes bénédictions sans crainte ni doute, et que nous marchions avec confiance, sachant que ta main est sur nous. Que toute peur et toute hésitation soient remplacées par une foi ferme en ta bonté, et que notre esprit soit toujours prêt à accueillir tes bienfaits. Nous déclarons également que ta bénédiction se manifeste dans nos finances, qu'elle se révèle dans nos projets et qu'elle fructifie dans tout ce que nous entreprenons. Que chaque graine semée soit multipliée par ta grâce et que chaque travail de nos mains produise une récolte abondante. Que notre travail soit prospère, que notre foyer soit rempli de ta paix et que notre vie entière soit un témoignage de ta bonté et de ta fidélité. Que notre prospérité ne soit pas seulement matérielle, mais qu'elle englobe également la paix, la santé et la joie. Seigneur, nous t'invoquons pour que tu éloignes toute influence spirituelle qui cherche à entraver notre croissance et notre succès.
Que tout esprit de stagnation, toute parole de malédiction et toute barrière invisible soit détruit par ta lumière. Que nous soyons libérés de tout poids et de toute chaîne qui nous retient, et que nous puissions marcher librement dans la voie que tu as préparée pour nous. Que notre vie soit un reflet de ta gloire, et que nos bénédictions s'étendent pour toucher ceux qui nous entourent. Nous te remercions, Seigneur, pour ta miséricorde et ta fidélité. Nous croyons que chaque bénédiction retenue est libérée, que chaque barrière est brisée et que notre vie est remplie de ta faveur. Que chaque jour soit une nouvelle occasion de te rendre grâce pour ta générosité et que nos cœurs restent toujours reconnaissants. Nous nous engageons à être des intendants fidèles de chaque bénédiction que tu nous accordes, à partager tes bienfaits avec ceux dans le besoin et à honorer ton nom dans tout ce que nous faisons. Merci Seigneur pour ta bienveillance et pour ta protection. Nous te louons pour chaque bénédiction qui se déverse maintenant sur nous et nous déclarons que ta grâce est suffisante pour nous en toutes circonstances. Que notre vie entière soit un hymne de gratitude et un témoignage de ta grandeur. Nous te louons, Seigneur, pour la libération de chaque bénédiction et pour la prospérité que tu établis dans notre vie, cherchant ton abondance et ta prospérité dans ma vie. Père Céleste, je te demande humblement de déverser tes bénédictions financières sur moi et ma famille. Ouvre les portes de la prospérité et guide mes pas vers des opportunités fructueuses. Seigneur, tu connais mes besoins et les désirs de mon cœur. Je prie pour que tu me fournisses les ressources nécessaires pour subvenir à mes besoins et à ceux de mes proches. Aide-moi à gérer sagement et avec intégrité toutes les ressources que tu places entre mes mains. Merci pour chaque moment de joie, chaque épreuve surmontée et chaque provision que tu as gracieusement accordée. Je te remercie pour la richesse de ta présence qui a guidé mes pas, pour ta paix qui a calmé mes tempêtes et pour ton amour qui a comblé mon cœur. Chaque jour passé témoigne de ta fidélité et de ta générosité sans limite. Seigneur, que ce mois de juillet ne soit pas seulement un témoin des bénédictions passées, mais aussi une porte ouverte à davantage de tes merveilles. Que je sois toujours conscient de ta main qui pourvoit et de ta voix qui guide. Renouvelle ma foi et mon espérance en ta promesse d'une abondance continue. Accorde-moi la grâce de voir chaque nouvelle opportunité comme un cadeau de ta part et d'utiliser chaque bénédiction pour glorifier ton nom. Que ce mois soit rempli de témoignages de ta bonté et que mon cœur reste ancré dans la gratitude pour tout ce que tu as fait et tout ce que tu feras. Ouvre les portes de la prospérité sur ma vie, mon travail et ma famille. Que chaque effort que nous déployons soit béni et multiplié par ta main généreuse. Je te demande de faire de l'abondance une constante dans nos vies, non seulement en biens matériels, mais aussi en amour, en santé et en sagesse. Que chaque jour soit une nouvelle occasion de voir ta fidélité se manifester dans nos activités et nos entreprises. Guide-nous dans nos décisions, afin que nous choisissions des chemins qui mènent à la croissance et à la réussite. Protège-nous de l'avarice et du découragement, et aide-nous à utiliser nos ressources pour le bien de ceux qui nous entourent et pour ta gloire. Que notre travail soit une source de bénédiction pour d'autres, reflétant ton amour et ta générosité. Remplis nos cœurs de gratitude pour chaque réussite et pour chaque leçon apprise au cours de nos défis. Seigneur, je place toute ma confiance en toi, sachant que tu pourvois à nos besoins selon tes richesses glorieuses. Équipe-moi avec la perspicacité et la prévoyance nécessaires pour gérer mes ressources de manière sage et honorante. Aide-moi à prendre des décisions réfléchies qui non seulement assurent ma sécurité financière, mais aussi propagent l'abondance dans ma communauté. Accorde-moi la clairvoyance pour reconnaître les opportunités bénéfiques et le courage de délaisser les voies préjudiciables. Que je sois un steward fidèle de ceux que tu m'as confiés, utilisant mes biens pour soutenir les œuvres de bien et pour aider ceux en besoin.
Inspire-moi à agir avec intégrité et générosité, reflétant ta bonté et ton amour dans chaque transaction et engagement financier. Que mon comportement dans les affaires attire les autres à toi, montrant qu'il est possible de prospérer tout en restant fidèle à des principes éthiques. Dans la gratitude pour toutes les bénédictions que tu m'as déjà accordées, je te demande de continuer à m'enrichir de ta sagesse divine, afin que je puisse toujours agir de manière responsable et louable. Dirige mes pas vers de nouvelles avenues qui favorisent non seulement mon développement personnel, mais aussi ma contribution à la société. Ouvre devant moi les portes qui mènent à des opportunités enrichissantes et ferme celles qui ne servent pas tes desseins pour ma vie. Que chaque nouvelle porte ouverte soit un chemin vers une plus grande abondance et réalisation. Accorde-moi la perspicacité pour reconnaître les bonnes occasions dès qu'elles se présentent, et la sagesse pour les exploiter de manière éthique et efficace. Aide-moi à être préparé, actif et réceptif à tout ce que tu as préparé pour moi. Que chaque nouvelle entreprise soit bénie de ta main, et que je reste humble et reconnaissant pour chaque progression et chaque réussite. Que mon travail et mes efforts reflètent ton amour et ta générosité, inspirant les autres à chercher ta présence dans leur propre vie. Libère-moi de toute stagnation et limitation financière qui entravent mon potentiel et mon bien-être. Renforce ma foi et ma détermination à surmonter ces obstacles, et équipe-moi de la sagesse pour naviguer avec succès dans les défis financiers. Que je puisse agir avec perspicacité et courage, utilisant les talents et les ressources que tu m'as confiés pour leur plus grand potentiel. Seigneur, que ta main guide chaque décision que je prends et que ton esprit inspire chaque action que j'entreprends afin que je puisse avancer vers un avenir plus prometteur sous ta direction bienveillante. Je place ma confiance et mon espoir en toi, car tu es la source de toute bénédiction et réussite. Je te demande de verser ta bénédiction sur chaque effort, chaque plan et chaque décision que j'entreprends. Que ta sagesse guide mes actions et que ta providence illumine mon chemin. Que chaque projet soit imprégné de ta grâce et conduise à un succès fructueux. Protège-les des obstacles et des échecs et que chaque difficulté rencontrée soit une opportunité de croissance et d'apprentissage. Que ta présence soit une source constante d'inspiration et de motivation pour moi et tous ceux qui y sont impliqués. Seigneur, je prie pour que chaque initiative porte des fruits qui glorifient ton nom. Que nos travaux contribuent à bâtir un monde meilleur et reflètent ton amour et ta générosité. Que nous soyons témoins de l'abondance résultant de ta main généreuse et que nous restions toujours reconnaissants pour chaque succès et chaque avancée. Accorde-nous la persévérance nécessaire pour voir ces projets à terme et la sérénité pour accepter ta volonté, qu'elle nous mène à la réussite ou nous enseigne à travers les défis. Alors que tu verses l'abondance dans ma vie, je te supplie de garder mon cœur pur, libre de l'orgueil et de la cupidité. Accorde-moi la sagesse de gérer les richesses avec humilité et de les utiliser pour le bien de ceux qui m'entourent. Que la paix et l'harmonie règnent en maître dans ma vie, dans mes relations et dans tous mes engagements. Aide-moi à rester concentré sur ce qui est véritablement important, l'amour, la générosité et un esprit de service envers les autres. Seigneur, que ton esprit guide chaque décision que je prends et chaque action que j'entreprends. Que je sois un exemple de ta grâce et de ton amour, montrant à tous que la véritable prospérité réside dans un cœur en paix et une vie en harmonie avec tes enseignements. Dans les moments de succès, rappelle-moi d'où viennent mes bénédictions et garde-moi ancré dans la gratitude. Que je n'oublie jamais de te rendre grâce pour chaque cadeau et chaque opportunité. Accorde-moi la grâce de reconnaître les besoins autour de moi et la volonté de répondre avec compassion et générosité. Que je devienne un canal de ta générosité, distribuant librement ce que tu m'as donné. Inspire-moi à donner non seulement de mes ressources, mais aussi de mon temps et de mon amour, reflétant ainsi ta bonté infinie envers ceux qui sont dans le besoin.
Aide-moi à comprendre que chaque acte de charité est un écho de ton amour pour nous et que partager avec les autres est un moyen de rendre grâce pour les innombrables bénédictions que j'ai reçues de toi. Que mon esprit soit guidé par l'altruisme et non par le calcul, cherchant toujours à enrichir les vies des autres plutôt qu'à accumuler pour moi-même. Que mon partage soit un témoignage vivant de ton amour inconditionnel et de ta miséricorde, attirant les cœurs vers la recherche de ton royaume. Je te demande maintenant de les protéger avec ton puissant bouclier. Garde mes biens, mes finances et tout ce que j'ai acquis de toute forme de perte, de volume ou de fraude. Entoure mes ressources de ta protection divine, empêchant toute attaque ou manipulation malveillante qui pourrait me priver de ce que tu m'as donné. Accorde-moi la sagesse et la vigilance pour gérer ces biens avec prudence, tout en me reposant sur ta promesse de sécurité et de provision. Que ta main puissante repousse les forces du mal et les intentions malveillantes qui pourraient menacer ma sécurité financière et matérielle. Protège également mon cœur de l'inquiétude et de la peur, sachant que tu veilles sur moi et que ta fidélité est un rempart imprenable. Seigneur, je mets ma confiance en toi, car tu es mon refuge et ma forteresse. Que ta paix remplisse mon esprit, sachant que tout ce que j'ai est entre tes mains aimantes et protectrices. Accorde-moi la grâce de ne jamais perdre de vue l'origine de toutes mes bénédictions. Que je sois constamment conscient de ta main à l'œuvre dans ma vie, reconnaissant chaque cadeau, grand ou petit, comme une expression de ton amour et de ta générosité. Aide-moi à cultiver un esprit de gratitude, même dans les moments difficiles, en sachant que toutes choses travaillent ensemble pour mon bien sous ta direction bienveillante. Que ma reconnaissance ne soit pas seulement dans les paroles, mais aussi dans mes actions, témoignant de ma foi et de ma gratitude envers toi. Seigneur, garde-moi des pièges de l'orgueil et de l'ingratitude. Que chaque réussite et chaque bénédiction renforce ma dépendance à ta grâce et à ta providence. Que je sois un exemple vivant de reconnaissance perpétuelle, inspirant ceux autour de moi à voir ta bonté et ta miséricorde. Que je me rappelle toujours que tout ce que j'ai et tout ce que je suis vient de toi, et que je vive chaque jour avec un cœur débordant de reconnaissance. Accorde-moi la sagesse pour reconnaître les bonnes opportunités et la courage pour les saisir. Protège-moi des décisions financières imprudentes et conduis-moi sur le chemin de la stabilité et de la sécurité économique. Seigneur, que cette période de juillet soit marquée par un nouveau commencement, où la stagnation cède la place à la croissance et où la pénurie fait place à l'abondance. Que la joie accompagne chaque bénédiction et que la gratitude envers toi soit toujours présente dans mon cœur. Je prie aussi pour que ma prospérité serve non seulement à améliorer ma vie, mais aussi à bénir ceux qui m'entourent. Inspire-moi à partager généreusement et à contribuer à la construction de ton royaume ici sur terre. Je reconnais ta puissance et ta bonté, prenant conscience que tu es mon refuge et ma forteresse dans les moments difficiles. Je proclame ta souveraineté sur toute la création, sachant que tu es le seul capable de briser chaque lien, de vaincre chaque mal et de dissiper toute obscurité. Je me tiens sur l'autorité de ta parole et sur la victoire remportée par Jésus-Christ sur la croix, ô Père. Ma voix s'élève dans la prière, cherchant ardemment ton intervention divine dans chaque aspect de ma vie. Je prie pour ta protection, brisant les chaînes de servitude qui m'ont emprisonné pendant trop longtemps. Au nom de Jésus, je commande à chaque force maléfique, à chaque malédiction, à chaque sort et à chaque pouvoir des ténèbres d'être brisé et rendu impuissant dans ma vie. Je rejette et renonce à toute malédiction générationnelle transmise par ma lignée. Je proclame que le pouvoir du sang de Jésus me libère des chaînes du passé. Je brise chaque schéma négatif, chaque cycle d'addiction, chaque forteresse qui m'empêche de profiter de tes bénédictions. Je déclare que je suis une nouvelle création en Christ, autorisée à marcher dans la liberté et la victoire.
Je pardonne sincèrement, laissant partir toute amertume, toute rancune ou tout manque de pardon qui ont ralenti mon avancement. Je brise chaque lien, tout esprit maléfique, nuisible et malsain qui m'a enchaîné à des relations toxiques ou à des influences néfastes. Je sollicite ta guérison pour restaurer et réconcilier les relations brisées, apportant plénitude et unité. Ô Dieu Tout-Puissant! Je prie pour ta protection divine sur mon esprit, mes pensées et mes émotions. Je rejette tout esprit de peur, d'anxiété et de dépression qui me tourmente. Je proclame que j'ai l'esprit de Christ et je suis rempli de ta paix qui surpasse toute compréhension. Je capture chaque pensée qui ne s'aligne pas avec ta vérité et je les remplace par des pensées de foi, d'espoir et d'amour. Je prie pour ta protection divine sur mon corps physique. Je déclare que mon corps est le temple du Saint-Esprit et je le présente comme un sacrifice vivant, saint et agréable à toi. Je rejette toute maladie, toute infirmité qui a tenté d'attaquer ma santé. Par les blessures de Jésus, je suis guéri et rendu entier. Je proclame la vie et la santé dans chaque cellule, chaque tissu et chaque organe de mon corps. Je libère le pouvoir guérisseur de ton Saint-Esprit pour qu'il circule à travers moi, me restaurant en pleine santé et vitalité, ô Père Céleste. Je prie pour ta provision divine et ton abondance dans chaque aspect de ma vie. Je déclare que tu es mon pourvoyeur et tu réponds à tous mes besoins selon ta richesse en gloire. Seigneur Tout-Puissant, en ce nouveau jour qui commence, je me tourne vers toi avec foi et confiance, sachant que tu es mon protecteur et mon défenseur. Je te prie de briser tout blocage, tout cadenas de sorcellerie ou toute entrave que l'ennemi a placé sur ma vie. Reconnais ta grandeur, ta puissance et ta fidélité sans faille. Je sais que tu es le créateur de toutes choses, le gardien de ma vie et le guide de mon âme. Je te confie mes soucis, mes peurs et mes doutes, sachant que tu es toujours là pour m'écouter et pour me soutenir. Je choisis de placer ma confiance en toi, sachant que tu as un plan parfait pour ma vie et que tu veilles sur moi avec amour et bienveillance. Seigneur, aide-moi à lâcher prise et à remettre entre tes mains toutes les préoccupations qui pèsent sur mon cœur. Renforce ma foi afin que je puisse croire fermement en ta promesse de pourvoir à tous mes besoins selon ta richesse et ta gloire. Que ma confiance en toi soit inébranlable, même lorsque les tempêtes de la vie menacent de m'engloutir. Que je puisse trouver en toi un refuge sûr et une source de paix qui dépasse toute compréhension humaine. Je choisis de croire en ta parole, Seigneur, qui déclare que tu es toujours fidèle pour accomplir ce que tu as promis. Que chaque jour de ma vie soit marqué par une confiance renouvelée en ta présence et en ta providence. Que ma vie soit un témoignage vibrant de la puissance de la confiance en toi, Seigneur. Que je puisse vivre avec assurance, sachant que tu es avec moi en tout temps et en toutes circonstances. Au nom de Jésus-Christ, je rejette toute influence néfaste et toute œuvre des ténèbres qui cherchent à m'empêcher d'avancer sur le chemin de ta volonté. Que ta lumière divine dissipe toute obscurité et que ta puissance triomphe de toute oppression spirituelle. Je me tiens devant toi avec détermination et foi, reconnaissant que tu es le roi des cieux et de la terre, et que rien n'est impossible pour toi. Je viens humblement te demander de rejeter toute influence néfaste et toute œuvre des ténèbres dans ma vie et dans mon environnement. Au nom de Jésus-Christ, je déclare que je suis revêtu de ton armure spirituelle et je rejette toute puissance et autorité qui s'opposent à ta volonté dans ma vie. Que la lumière de ta vérité dissipe toute obscurité et que ta puissance divine écrase toute force des ténèbres qui cherchent à me nuire. Je proclame ta victoire, Seigneur, sur tout plan de l'ennemi visant à semer la confusion, la peur ou la destruction dans ma vie. Que ta puissance soit manifestée et que chaque œuvre des ténèbres soit anéantie par la puissance de ton Esprit Saint. Je choisis de placer ma confiance en toi, Seigneur, sachant que tu es mon refuge et ma forteresse, mon protecteur et mon défenseur.
Je me tourne vers toi avec foi, demandant ta protection et ta délivrance de tout mal. Que chaque parole que je prononce, chaque pensée que j'ai et chaque action que je prends soit alignée avec ta volonté, Seigneur. Que mon cœur soit rempli de ta lumière, de ton amour et de ta vérité, me protégeant ainsi des attaques de l'ennemi. Désireux de recevoir ta lumière dans mon cœur, je reconnais que tu es la source de toute lumière, de toute vérité et de toute bonté, et je te demande de remplir mon être de ta lumière éclatante. Que ta lumière divine brille dans les coins les plus sombres de mon cœur et dissipe toute obscurité. Illumine mes pensées, mes sentiments et mes actions, afin que je puisse marcher dans la voie de la vérité et de la droiture. Seigneur, je te demande de chasser toute peur, tout doute et toute anxiété de mon esprit. Remplis-moi de ta paix, qui surpasse toute compréhension humaine, et donne-moi la force de faire face à chaque défi avec confiance et assurance en ta présence. Que ta lumière éclaire ma vie de l'intérieur, faisant resplendir ta gloire à travers moi, pour que les autres puissent voir et connaître ton amour infini. Que je devienne un instrument de ta lumière dans ce monde, répandant la bonne nouvelle de ton évangile par mes paroles et mes actions. Seigneur, je te prie de m'aider à demeurer constamment connecté à toi, la source de toute lumière et de toute vie. Guide-moi sur le chemin de la sainteté et de la communion avec toi, et que ma vie soit un reflet éclatant de ta présence en moi. Je rejette l'esprit de pauvreté et de manque, et je libère l'esprit de prospérité et d'abondance. Je suis béni pour être une source de bénédiction, et je sème généreusement dans ton royaume. Je proclame que je suis un canal de tes bénédictions, et ton abondance coule à travers moi pour bénir les autres. Je prie pour ta sagesse divine et ton discernement dans chaque décision. Guide-moi par ton esprit afin que je puisse marcher dans les sentiers de la justice. Protège-moi de la tromperie et guide-moi dans toute vérité. Donne-moi compréhension et clarté pendant que je fais face aux défis de la vie. Ouvre mes yeux spirituels pour discerner les pièges cachés et les embûches de l'ennemi, et accorde-moi la sagesse nécessaire pour les éviter. Ô Seigneur, je t'implore de déverser ta protection divine sur mes relations et mes interactions avec autrui. Éloigne de moi les liens toxiques, les individus manipulateurs et ceux qui cherchent à me porter préjudice. Entoure-moi plutôt d'amis, de mentors et de conseillers empreints de piété, qui sauront m'encourager dans ma quête spirituelle. Accorde-moi la sagesse nécessaire pour naviguer à travers les diverses personnalités et relations, en répandant constamment amour, grâce et pardon. Mon Père, je sollicite ta divine protection pour mon cheminement spirituel et ma croissance intérieure. Garde-moi à l'abri des attaques spirituelles et des stratagèmes de l'ennemi. Affermis ma foi, creuse en moi une compréhension plus profonde de ta parole et renouvelle mon âme avec ton Saint-Esprit. Protège-moi des doctrines erronées et des enseignements qui cherchent à déformer ta vérité. Accorde-moi la vigueur de mener une existence qui te soit agréable, honorant ainsi ton nom à chaque pas. Je lève ma voix en prière pour ta divine protection au sujet de mes rêves, mes aspirations et mon destin. Ô Seigneur, je dépose mes plans et mes désirs entre tes mains parfaites. Guide mes pas, oriente mes choix et ouvre devant moi des portes en harmonie avec ton dessein pour ma vie. Garde-moi loin des distractions, du désenchantement et du doute. Viens à mon aide pour que je puisse marcher dans la foi et la confiance, même quand le chemin semble incertain. Dieu de grâce, je t'implore de veiller sur mes finances et mes ressources. Je proclame que tu es la source de toute provision et je place ma confiance en ton abondante pourvoyance pour chacun de mes besoins. Au nom de Jésus. Je repousse l'esprit de manque et les chaînes de la servitude financière, libérant ainsi l'esprit de prospérité et d'abondance. Éclaire-moi de ta sagesse et guide-moi dans la gestion de mes finances, pour que je sois un bon intendant des ressources dont tu m'as confié la charge. Seigneur, je te supplie de protéger mon dessein et mon appel,
Écarte de moi les distractions, le découragement et les attaques de l'ennemi qui cherchent à m'empêcher de réaliser ta volonté. Confère-moi le courage, la persévérance et l'audace nécessaires pour poursuivre les rêves et les visions que tu as gravés dans mon cœur. Protège-moi contre les pièges de la comparaison, les doutes et la crainte de l'échec. Fortifie-moi pour que je puisse marcher dans la plénitude de mon appel et ainsi avoir un impact significatif pour ton royaume, ô Père. En prière, je me tourne vers ta divine protection pour mon armure spirituelle. Enveloppe-moi de la ceinture de la vérité, de la cuirasse de la justice, des sandales de la paix, du bouclier de la foi, du casque du salut et de l'épée de l'esprit. Guide-moi pour que je puisse résister aux attaques de l'ennemi, repousser chaque tentation et obéir à ta parole avec détermination. Garde-moi des batailles spirituelles et entoure-moi de tes anges pour me protéger et me défendre. Ô Seigneur, guide mes paroles et mes actions sous ta divine protection. Soutiens-moi pour que je puisse toujours parler avec bienveillance, encourager et édifier autrui. Empêche ma langue de propager la médisance, la calomnie ou des paroles nuisibles. Que mes paroles soient douces, empreintes de grâce et pleines de sens, apportant ainsi guérison et espoir à ceux qui m'écoutent. Protège-moi des pièges tendus par l'ennemi, afin que je puisse marcher avec intégrité, reflétant ton amour et ta vérité en tout ce que j'entreprends. Lors de mes voyages et déplacements, je sollicite ta divine protection, ô Seigneur. Conduis-moi en toute sécurité dans chacun de mes mouvements. Protège-moi des accidents, des événements néfastes et des dangers imprévus. Enveloppe-moi de ta présence et maintiens-moi dans le creux de ta main. Ordonne mes pas et octroie-moi la sagesse nécessaire pour prendre des décisions avisées. En prière, je te confie mon esprit, mes pensées et mon imagination. Protège-moi des mensonges et des tromperies ourdies par l'ennemi. Inonde mon esprit de ta vérité, régénère-moi de l'intérieur et transforme mes pensées. Garde-moi des pensées négatives, des schémas destructeurs, des inquiétudes et des angoisses. Guide-moi vers des pensées ancrées dans la vérité, la noblesse, la justice, la pureté, l'amabilité et la louange. Ô Père Tout-Puissant, je te prie de veiller sur mes rêves et mes désirs. Garde mon cœur à l'abri du découragement et des retards. Inonde-moi de ta faveur et ouvre devant moi des portes que personne ne peut refermer. Protège mes rêves des attaques de l'ennemi et équipe-moi de la sagesse et de la persévérance nécessaires pour les poursuivre avec ardeur et constance. Je te supplie, ô Seigneur, de protéger ma vie spirituelle. Écarte de moi la cécité et l'insensibilité spirituelle. Ouvre mes yeux et mes oreilles pour que je puisse discerner ta présence, entendre ta voix et suivre ta direction. Garde-moi à l'abri des distractions et du tumulte qui entravent mon intimité avec toi. Aide-moi à cultiver une relation plus profonde avec toi, à demeurer dans ta présence et à marcher en harmonie avec ton esprit. Je lève ma voix en prière pour ma famille et mes proches, ô Seigneur. Protège-les dans tous les aspects de leur vie. Préserve-les du danger, des influences néfastes et du mal. Enveloppe-les de tes anges pour veiller sur eux, assurer leur sécurité et leur bien-être. Au nom de Jésus, je te prie de les protéger contre chaque assaut de l'ennemi et de leur accorder ta paix et ta joie, Dieu Tout-Puissant. Je remets entre tes mains chaque aspect de ma vie et je me place sous ta divine protection. Je place ma confiance en ton amour inébranlable, sachant que tu es ma tour solide et mon bouclier. Je déclare que nulle arme forgée contre moi ne pourra prospérer. Je m'approprie tes promesses, restant ferme dans l'autorité et la victoire que j'ai en Jésus-Christ. Au nom puissant et glorieux de Jésus, je prie. Je vous encourage à dire Amen dans la section des commentaires ci-dessous, en rendant grâce à Dieu. Je proclame que toutes les bénédictions de cette prière sont maintenant sur vous, au nom de Jésus.
Écoutez cette prière pendant 7 jours et observez le Seigneur accomplir des miracles dans votre vie. Pourquoi le chiffre 7, vous pourriez vous demander? Le chiffre 7 a une signification dans le royaume de Dieu. C'est un chiffre sacré qui représente souvent la plénitude, la perfection ou l'accomplissement divin. Donc, si vous récitez cette prière à 3 heures du matin sur cette chaîne pendant les 7 prochains jours, attendez-vous à qu'il se produise quelque chose d'extraordinaire dans votre vie. N'hésitez pas à partager vos témoignages dans les commentaires. Envoyez également cette prière aux membres de votre famille et à vos amis qui ont besoin de la bénédiction et de la protection de cette prière à 3 heures du matin. Que le Seigneur vous bénisse abondamment et puissamment. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Amen. Psaume 121. Je lève les yeux vers les monts. D'où le secours me viendra-t-il? Mon secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Il te gardera des faux pas. Celui qui te protège ne sommeillera pas. Non, jamais il ne dort, jamais il ne sommeille. Celui qui protège Israël. L'Éternel est ton protecteur. L'Éternel est à ton côté comme une ombre qui te protège. Le soleil ne te frappera donc pas le jour, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ta vie. L'Éternel veillera sur toi pendant tes allées et venues, dès maintenant et à jamais. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tout mon être, vois, je suis dans l'épouvante. Je suis en plein désarroi. Et toi, Éternel, quand donc interviendras-tu? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tant j'ai de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal. L'Éternel entend mes pleurs. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Psaume 60. Ô Dieu, voici que tu nous as rejetés. Tu as fait la brèche dans nos rangs. Tu as montré ton courroux, maintenant rétablis-nous. Tu as fait trembler la terre, tu l'as fissurée, guéris ses fractures, car elle chancelle. Tu as fait passer ton peuple par des moments très pénibles. Tu nous as fait boire un vin qui nous étourdit. Tu as agité une bannière pour signifier à ceux qui te craignent de fuir devant les arcs ennemis. Afin que tes bien-aimés voient la délivrance, interviens et sauve-nous. Réponds-moi. Dieu l'a déclaré dans son sanctuaire. Je triompherai. Je vais partager Sichem. Je vais mesurer au cordeau le val de Sukkot. À moi, Galaad, à moi, Manassé. Éphraïm est un casque pour ma tête. Mon sceptre royal, c'est Juda. Et pour me laver, Moab me sert de bassine. Sur Édom, je jette ma sandale. Et la Philistie pousse des cris de terreur à cause de moi. Qui me mènera à la ville forte? Qui me conduira à Édom? Sinon toi, ô Dieu, toi qui nous as rejetés et qui ne sors plus, ô Dieu, avec nos armées. Viens nous secourir contre l'ennemi, car il est bien illusoire le secours venant des hommes. Mais avec Dieu, nous ferons des exploits. C'est lui qui écrasera tous nos ennemis. Psaume 120. Dans ma détresse, j'ai fait appel à l'Éternel et il m'a répondu. Ô Éternel, délivre-moi des lèvres fausses, des langues mensongères. Que te donnera l'Éternel? Comment récompensera-t-il ta langue mensongère? Il t'enverra une volée de flèches bien aiguisées avec des braises de genêt.
Malheur à moi, car je vis à Méchec en étranger ou parmi les nomades de Kédar. Bien trop longtemps, j'ai habité parmi des gens qui détestent la paix. Je veux la paix, mais quand j'en parle, eux, ils sont pour la guerre. Psaume 39. Je m'étais dit, je vais me surveiller pour ne pas pécher en parole. Je serai comme bâillonné aussi longtemps que des méchants se tiendront devant moi. Je me suis renfermé dans un complet silence, sans prononcer une parole, tenu à l'écart du bonheur. Ma douleur s'est exaspérée, mon cœur brûlait dans ma poitrine, mes pensées s'embrasaient en moi, alors j'ai fini par parler. Ô Éternel, fais-moi savoir quand finira ma vie. Quel est le nombre de mes jours, afin que je sache à quel point ma vie est éphémère. Voici, mes jours sont limités, car tu leur as donné la largeur d'une main. Oui, devant toi, la durée de ma vie n'est vraiment presque rien, même s'il est debout, tout homme n'est qu'un souffle. Il va, il vient, ce n'est qu'une ombre. Son agitation, c'est du vent. Et les biens qu'il amasse, sait-il qui les recueillera? Dès lors, Seigneur, que puis-je attendre? Mon espérance est tout en toi. De tous mes péchés, sauve-moi. Ne permets pas aux insensés de m'exposer au déshonneur. Voici, je veux rester muet, ne plus ouvrir la bouche, car c'est toi qui agis. Détourne donc de moi tes coups, car je succombe sous les attaques de ta main. Pour corriger les hommes, tu les punis de leurs péchés, et tu détruis comme une teigne ce qu'ils ont de plus cher. Tout homme n'est qu'un souffle. Ô Éternel, écoute ma prière et sois attentif à mon cri. Ne reste pas sourd à mes pleurs, car je ne suis chez toi qu'un étranger, qu'un hôte temporaire, tout comme mes ancêtres. Détourne de moi ton regard pour que je puisse respirer, avant que je m'en aille et que je ne sois plus. Psaume 63. Ô Dieu, tu es mon Dieu, c'est toi que je recherche. Mon âme a soif de toi, mon corps même ne cesse de languir après toi, comme une terre aride, desséchée et sans eau. C'est pourquoi, dans ton sanctuaire, je te contemple, considérant ta puissance et ta gloire. Car ton amour vaut bien mieux que la vie, aussi mes lèvres chantent sans cesse tes louanges. Oui, je veux te bénir tout au long de ma vie. Je lèverai les mains pour m'adresser à toi. Mon cœur sera comblé comme, en un bon festin, le corps se rassasie de mets gras succulents, et je crierai de joie en disant tes louanges. Lorsque je suis couché, mes pensées vont vers toi, je médite sur toi tout au long de la nuit. Oui, tu m'accordes ton secours, je suis dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes, je demeure attaché fidèlement à toi. De ta main agissante, tu me soutiens. Qu'ils aillent à leur perte, ceux qui veulent ma mort, et qu'ils descendent au tréfonds de l'abîme. Qu'ils soient livrés aux tranchants de l'épée, que leur corps soit donné en pâture au chacal. Mais le roi trouvera en Dieu la source de sa joie. Ceux qui, dans leur serment, prennent Dieu à témoin s'en féliciteront, tandis que les menteurs auront la bouche close. Psaume 46. Dieu est pour nous un rempart, il est un refuge, un secours toujours offert lorsque survient la détresse. Aussi, nous ne craignons rien quand la terre est secouée, quand les montagnes s'effondrent, basculant au fond des mers, quand, grondant et bouillonnant, les flots des mers se soulèvent et ébranlent les montagnes. Il est un cours d'eau dont les bras réjouissent la cité de Dieu, la demeure sainte du Très-Haut. Dieu réside au milieu d'elle, elle n'est pas ébranlée, car Dieu vient à son secours dès le point du jour. Des peuples s'agitent et des royaumes s'effondrent. La voix de Dieu retentit et la terre se dissout. Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Venez, contemplez tout ce que l'Éternel fait, les ravages qu'il opère sur la terre. Il fait cesser les combats jusqu'aux confins de la terre. L'arc, il l'a brisé et il a rompu la lance. Il a consumé au feu tous les chars de guerre. Arrêtez, dit-il, reconnaissez-moi pour Dieu. Je serai glorifié par les peuples, je serai glorifié sur la terre.
Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Psaume 141. Éternel, je t'ai appelé. Viens en hâte à mon secours. Prête l'oreille à ma voix quand je crie à toi. Considère ma prière comme de l'encens placé devant toi, et mes mains tendues vers toi comme l'offrande du soir. Que ma bouche, ô Éternel, reste sous ta surveillance. Veille aux portes de mes lèvres. Ne me laisse pas tendre vers le mal, de peur que je commette des actions perverses avec ceux qui font le mal, ou que je prenne part à ceux dont ils se repaissent. Si le juste me reprend, il me prouve son amour. Qu'il me fasse des reproches, c'est sur ma tête un parfum que je ne refuse pas. Mais aux méfaits des méchants, j'opposerai ma prière toujours à nouveau. Que leur chef soit précipité contre les rochers. Alors on écoutera mes paroles, car elles sont appréciables. Comme si l'on labourait et harçait la terre, voici que nos os sont dispersés à l'orée du séjour des morts. C'est vers toi, ô Éternel, qui est mon Seigneur, que se tournent mes regards. Je cherche en toi mon refuge. Ne me laisse pas périr. Garde-moi des pièges qu'ils ont tendus sous mes pas et des traquenards de ces malfaisants. Que les méchants tous ensemble tombent dans leurs propres pièges et que moi je passe sur le chemin sans dommage. Psaume 124. Si l'Éternel n'avait pas été avec nous, oui, qu'Israël le dise. Si l'Éternel n'avait pas été avec nous lorsque des hommes nous ont attaqués, alors ils nous auraient engloutis tout vivants dans l'ardeur de leur rage déchaînée contre nous. Le flot nous aurait entraînés et le torrent nous aurait submergés. Alors des eaux tumultueuses auraient passé sur nous. Béni soit l'Éternel, lui qui n'a pas permis que nous soyons une proie pour leurs dents. Nous avons pu nous échapper comme l'oiseau du filet des chasseurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours nous vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Psaume 39. Je m'étais dit, je vais me surveiller pour ne pas pécher en parole. Je serai comme bâillonné aussi longtemps que des méchants se tiendront devant moi. Je me suis renfermé dans un complet silence, sans prononcer une parole, tenu à l'écart du bonheur. Ma douleur s'est exaspérée. Mon cœur brûlait dans ma poitrine, mes pensées s'embrasaient en moi, alors j'ai fini par parler. Ô Éternel, fais-moi savoir quand finira ma vie. Quel est le nombre de mes jours, afin que je sache à quel point ma vie est éphémère. Voici, mes jours sont limités, car tu leur as donné la largeur d'une main. Oui, devant toi, la durée de ma vie n'est vraiment presque rien, même s'il est debout, tout homme n'est qu'un souffle. Il va, il vient, ce n'est qu'une ombre. Son agitation, c'est du vent. Et les biens qu'il amasse, sait-il qui les recueillera? Dès lors, Seigneur, que puis-je attendre? Mon espérance est tout en toi. De tous mes péchés, sauve-moi. Ne permets pas aux insensés de m'exposer au déshonneur. Voici, je veux rester muet, ne plus ouvrir la bouche, car c'est toi qui agis. Détourne donc de moi tes coups, car je succombe sous les attaques de ta main. Pour corriger les hommes, tu les punis de leurs péchés, et tu détruis comme une teigne ce qu'ils ont de plus cher. Tout homme n'est qu'un souffle. Ô Éternel, écoute ma prière et sois attentif à mon cri. Ne reste pas sourd à mes pleurs, car je ne suis chez toi qu'un étranger, qu'un hôte temporaire, tout comme mes ancêtres. Détourne de moi ton regard pour que je puisse respirer, avant que je m'en aille et que je ne sois plus. Psaume 40. J'ai mis tout mon espoir en l'Éternel. Il s'est penché vers moi, il a prêté l'oreille à ma supplication. Il m'a fait remonter du puits de destruction et du fond de la boue. Il m'a remis debout, les pieds sur un rocher, et il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau et la louange pour notre Dieu. Quand ils verront ce qu'il a fait, ils seront nombreux à le craindre et à mettre leur confiance en l'Éternel. Bienheureux l'homme qui fait confiance à l'Éternel et ne se tourne pas vers les gens orgueilleux et enclins au mensonge. Ô Éternel, mon Dieu, toi, tu as accompli tant d'œuvres merveilleuses et combien de projets tu as formés pour nous. Nul n'est semblable à toi. Je voudrais publier, redire tes merveilles, mais leur nombre est trop grand.
Tu n'as voulu ni offrande, ni sacrifice. Tu m'as ouvert l'oreille, car tu n'as demandé ni holocauste, ni sacrifice pour le péché. Alors j'ai dit, voici, je viens. Dans le rouleau du livre, il est question de moi. Je prends plaisir à faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est gravée tout au fond de mon cœur. Dans la grande assemblée, j'annonce la bonne nouvelle de ta justice. Je ne la tairai pas, Éternel, tu le sais. Non, je ne me retiens pas d'exprimer que tu es juste. Je proclame bien haut combien tu es fidèle et que tu m'as sauvé. Non, je ne cache pas ton amour, ta fidélité dans la grande assemblée. Et toi, ô Éternel, tu ne retiendras pas loin de moi ta tendresse. Ton amour, ta fidélité sans cesse me protégeront. De malheurs innombrables, je suis environné. Mes transgressions m'accablent. Je n'en supporte pas la vue. Elles dépassent par leur nombre les cheveux de ma tête. Je n'ai plus de courage. Veuille, Éternel, me délivrer. Éternel, hâte-toi de venir à mon aide. Qu'ils soient couverts de honte, remplis de confusion, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils battent en retraite, qu'ils soient déshonorés, ceux qui désirent mon malheur. Qu'ils dépérissent sous le poids de la honte, ceux qui ricanent à mon sujet. Mais que tous ceux qui se tournent vers toi soient débordants de joie, oui, qu'en toi ils se réjouissent. Et que tous ceux qui aiment ton salut redisent constamment que l'Éternel est grand. Moi je suis pauvre et malheureux, mais le Seigneur prend soin de moi. Toi qui es mon secours et mon libérateur, mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, ô réponds-moi. Lorsque je suis dans la détresse, tu me délivres. Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusque à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusque à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi, et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux, ceux qui demandent. Qui donc nous apportera le bonheur? Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont quand leurs moissons abondent, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi, seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 35. Ô Éternel, viens accuser ceux qui m'accusent, combat toi-même qui me combat. Saisis le petit bouclier et le grand bouclier, lève-toi pour me secourir. Brandis ta lance avec le javelot contre mes poursuivants. Dis-moi que tu es mon sauveur. Qu'ils soient honteux, déshonorés ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent couverts d'opprobre ceux qui projettent mon malheur. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, quand les repoussera l'ange de l'Éternel. Que leur chemin soit sombre, qu'il soit glissant, lorsque l'ange de l'Éternel viendra les pourchasser. Sans cause, ils ont caché des pièges sur ma route, sans raison, pour me perdre, ils ont creusé des fosses. Que le malheur s'abatte sur eux à l'improviste, et que dans le filet qu'ils ont caché, ils puissent s'empêtrer. Qu'ils tombent dans la fosse qu'ils ont creusée et qu'elle fasse leur propre ruine. J'exulterai de joie en l'Éternel, je me réjouirai pour le salut qu'il aura accompli pour moi. Je clamerai de tout mon être, Éternel, qui est comme toi? Le malheureux, tu le délivres d'un ennemi plus fort que lui. Les pauvres et les démunis, tu les libères de ceux qui les oppriment. Des témoins adonnés à la violence se lèvent, on vient m'interroger sur des faits que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien que j'ai fait. Je suis abandonné. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un vêtement de deuil et je m'humiliais en jeûnant. Sans cesse, je priais pour eux, comme pour un ami ou pour un frère. J'allais courbé sous la tristesse, comme en menant le deuil pour la mort d'une mère. Je suis tombé dans le malheur. Les voilà qui s'attroupent en triomphant à mon sujet. Oui, ils s'attroupent contre moi pour m'attaquer à mon insu. Sans répit, ils m'outragent. Avec une ironie mordante, ces hypocrites grincent des dents à mon sujet. Seigneur, comment supportes-tu cela?
Soustrais ma vie à leur sévice, ma vie qui m'est précieuse à ces lions. Je te rendrai hommage dans la grande assemblée, je te louerai avec la foule immense. Sans cause, ils sont mes ennemis, qu'ils ne triomphent pas à mon sujet. Ils me détestent sans raison, qu'ils n'osent plus cligner de l'œil pour m'insulter. Car ce n'est pas la paix qu'apportent leurs paroles, ils forgent des mensonges contre les gens paisibles du pays. La bouche grande ouverte, ils disent « Hé, nous l'avons vu !» Éternel, toi, tu as tout vu, ne reste pas muet. Seigneur, ne te tiens pas si éloigné de moi, interviens donc. Oui, interviens pour défendre mon droit, toi, mon Dieu, mon Seigneur, pour prendre en main ma cause. Rends-moi justice, toi qui es juste, ô Éternel, mon Dieu. Empêche-les de triompher à mon sujet. Qu'ils ne se disent pas « Ha ha, c'est ce que nous voulions !» Non, qu'ils ne disent pas « Nous n'avons fait de lui qu'une bouchée !» Que la honte et le déshonneur atteignent tous ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient couverts de honte et revêtus de confusion, ceux qui, pour se grandir, se tournent contre moi. Alors ceux qui désirent voir mon droit rétabli pourront se réjouir, et ils crieront de joie en répétant sans cesse que l'Éternel est grand, lui qui désire le bonheur de son serviteur. Oui, je proclamerai que tu es juste, je dirai ta louange tout le jour. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit je crie, sans trouver de repos. Pourtant tu es le Saint, qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà, nos pères se confiaient, oui, ils comptaient sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptaient sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel? Eh bien que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Toi, tu m'as fait sortir du ventre maternel, tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du bassan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'ils se fond en moi. Ma force est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais, tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens. Délivre-moi de la gueule du lion. Préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères, quel Dieu tu es. Je te louerai dans l'assemblée. Vous tous qui craignez l'Éternel, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, redoutez-le. Il n'a ni mépris ni dédain pour le pauvre dans l'affliction. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non, il a écouté l'appel à l'aide qui lui lançait. Grâce à toi, je te loue dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Que les malheureux mangent et qu'ils soient rassasiés. Oui, qu'ils louent l'Éternel, ceux qui vivent pour lui. Que votre vie dure toujours. Aux confins de la terre, tous les peuples du monde se souviendront de l'Éternel. Tous, ils se tourneront vers lui, et toutes les peuplades se prosterneront devant lui. Car l'Éternel est roi, et il domine sur les peuples. Tous les grands de la terre mangeront et l'adoreront, et ceux qui s'en vont vers la tombe, ceux dont la vie décline, se prosterneront devant lui. Leur postérité, à son tour, servira l'Éternel, et parlera de lui à la génération qui viendra après elle. Ils proclameront sa justice, et ils annonceront au peuple qui va naître ce qu'a fait l'Éternel.
Psaume 43. Fais-moi justice, ô Dieu, et prends en main ma cause contre un peuple d'impies. Sauve-moi de ces gens menteurs et criminels. Ô Dieu, tu es ma forteresse, pourquoi donc me rejettes-tu? Et pourquoi me faut-il vivre dans la tristesse, subissant l'oppression de l'ennemi? Fais-moi voir ta lumière, avec ta vérité, pour qu'elle me conduise, et qu'elle soit mes guides vers ta montagne sainte, jusque dans ta demeure. Alors j'avancerai jusqu'à l'autel de Dieu, vers toi, Dieu de ma joie et de mon allégresse. Alors je te louerai en m'accompagnant de la lyre. Ô Dieu, tu es mon Dieu. Pourquoi donc, ô mon âme, es-tu si abattue et gémis-tu sur moi? Mets ton espoir en Dieu. Je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Cinquième livre des psaumes. Psaume 107. Célébrez l'Éternel, car il est bon, car son amour dure à toujours. Qu'il le proclame, tous ceux que l'Éternel a délivrés, qu'il a sauvés des mains de l'oppresseur et qu'il a rassemblés de tout pays, de l'Est, de l'Ouest, du Nord et du Midi. Les uns erraient dans le désert où il n'y a personne, sans trouver le chemin d'une ville habitée. Ils étaient affamés, ils avaient soif et ils étaient tout près de défaillir. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les mena par un chemin tout droit, et les dirigea vers une ville habitable. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Il a désaltéré les assoiffés, il a comblé de biens les affamés. D'autres se trouvaient dans des lieux où régnaient d'épaisses ténèbres et l'obscurité la plus noire, enchaînés dans la misère et les fers pour avoir bravé les commandements de Dieu et méprisé les desseins du Très-Haut. Il les humilia en les astreignant à un dur labeur. Ils succombaient, privés de tout secours. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir des lieux sombres et ténébreux, il rompit les liens qui les retenaient. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, car il a brisé les portes de bronze et il a rompu les verrous de fer. Les insensés, vivant dans le péché, s'étaient rendus malheureux par leur faute. Tout aliment répugné à leur bouche, ils approchaient des portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il dit un mot et les guérit, et il les fit échapper à la tombe. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains, et qu'il lui offre des sacrifices de reconnaissance, qu'avec des cris de joie, il raconte ses œuvres. D'autres s'étaient embarqués sur la mer, dans des bateaux, et ils vaquaient à leurs occupations sur de profondes eaux. Ceux-là ont vu les œuvres de l'Éternel et ses prodiges sur la haute mer. À sa parole, il fit lever un vent impétueux qui souleva les flots. Tantôt ils étaient portés jusqu'au ciel, tantôt ils retombaient dans les abîmes, et ainsi, mis à mal, ils défaillaient. Pris de vertige, ils titubaient comme ivres, et tout leur savoir-faire s'était évanoui. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il calma la tempête, et fit taire les flots qui s'étaient soulevés contre eux. Ce calme fut pour eux cause de joie, et Dieu les guida au port désiré. Qu'il loue donc l'Éternel pour son amour, pour ses merveilles en faveur des humains. Qu'il dise sa grandeur dans l'assemblée du peuple, et qu'il le loue au conseil des autorités. Il peut faire tarir les fleuves et les transformer en désert, ou changer les sources d'eau en lieux secs. D'un sol fertile, il fait une saline quand ses habitants pratiquent le mal. Mais il change aussi le désert en lac et la terre aride en source d'eau vive, et il y établit ceux qui ont faim, pour qu'ils y fondent une ville habitable, qu'ils ensemencent des champs et plantent des vignes qui porteront des fruits en abondance. Il les bénit en sorte qu'ils se multiplient et il ne laisse pas décroître leur bétail. D'autres sont réduits à un petit nombre, écrasés sous le poids de l'oppression, du malheur et de la souffrance. Dieu répand le mépris sur les puissants, les fait terrer dans un désert sans route. Mais il délivre le pauvre de la détresse et rend les familles fécondes comme le petit bétail. Les hommes droits le voient et ils s'en réjouissent, mais toute méchanceté a la bouche close. Que celui qui est sage prête attention à tout cela et qu'il médite sur l'amour de l'Éternel. Psaume 69. Ô mon Dieu, sauve-moi, j'ai de l'eau jusqu'au cou.
Dans une boue profonde, je m'enlise, sans point d'appui. Me voici descendu au plus profond des eaux. Un fort courant m'emporte. Je m'épuise à crier, mon gosier est brûlant. Mes yeux se sont usés à attendre mon Dieu. Car ceux qui me haïssent sans la moindre raison ont dépassé le nombre des cheveux de ma tête. Ils sont puissants, mes ennemis menteurs, qui veulent me détruire. Je dois restituer ce que je n'ai pas extorqué. Ô Dieu, tu sais comme j'ai été insensé, et mes actes coupables ne te sont pas cachés. Qu'ils ne soient pas dans la honte à cause de moi, ceux qui ont mis leur espérance en toi. Ô Éternel, ô Seigneur des armées célestes, que ceux qui se tournent vers toi ne soient pas à cause de moi remplis de confusion, Dieu d'Israël. Car c'est pour toi que je porte l'opprobre et que la confusion me couvre le visage. Me voilà devenu étranger pour mes frères et comme un inconnu pour les fils de ma mère. L'amour que j'ai pour ta maison est en moi comme un feu qui me consume, et les insultes des hommes qui t'insultent sont retombées sur moi. Quand je pleure et je jeûne, je reçois des insultes. Je me revêts d'une toile de sac et je deviens pour eux un objet de risée. Les gens qui sont assis sur la place publique aux portes de la ville et les buveurs d'alcool font de moi leur chanson. Quant à moi, je t'exprime ma prière. Ô Éternel, n'est-ce pas le moment de montrer ta faveur? Exauce-moi, ô Dieu, dans ton immense amour et sauve-moi dans ta fidélité. Tire-moi de la boue, que je n'enfonce pas. Viens donc me délivrer de ceux qui me haïssent et des profondes eaux. Que je ne sois pas emporté par le fort courant d'eau et que l'abîme ne m'engloutisse pas. Que le gouffre béant ne se referme pas sur moi. Réponds-moi, Éternel, ton amour est si bon. Dans ta grande compassion, occupe-toi de moi. Ne te détourne plus de moi, ton serviteur. Je suis dans la détresse, réponds-moi sans tarder. Approche-toi de moi, viens me sauver la vie. Oui, viens me libérer, car j'ai des ennemis. Toi, tu sais comme je subis l'opprobre, quelle est ma honte et mon ignominie. Ils sont là, devant toi, tous mes persécuteurs. L'opprobre me brise le cœur, je ne m'en remets pas. J'espère un geste de sympathie en ma faveur, mais mon attente est vaine. Quelqu'un qui me console, mais je n'en trouve pas. Ils ont mis du poison dans le pain que je mange. Pour étancher ma soif, ils m'offrent du vinaigre. Que leur banquet devienne un piège devant eux. Que leur tranquillité soit comme un traquenard. Que leurs yeux s'obscurcissent au point de ne plus voir. Fais-leur courber le dos continuellement. Que ton indignation se déverse sur eux. Que ta colère ardente les atteigne. Que les lieux où ils campent soient dévastés. Que leur demeure soit privée d'habitants. Ils se sont acharnés sur celui que tu as frappé. Ils se sont répandus en commérage sur les malheurs de ceux que tu avais blessés. Charge-les donc de tous leurs crimes, et qu'ils ne soient pas mis au bénéfice de ta justice. Que leur nom soit rayé du livre des vivants, qu'ils ne soient pas inscrits parmi les justes. Je suis affligé et je souffre, mais ton secours, ô Dieu, me mettra à l'abri. Alors je te louerai, ô Dieu, dans mes cantiques, je dirai ta grandeur avec reconnaissance. Voilà, ô Éternel, qui te plaît plus qu'un bœuf ou qu'un taureau ayant sabots et cornes. Ô vous les affligés, voyez, réjouissez-vous. Oui, vous qui vous tournez vers Dieu, que votre cœur soit vivifié, car l'Éternel entend les cris des défavorisés. Il ne méprise pas ceux qui lui appartiennent quand ils sont en prison. Que le ciel et la terre entonnent ses louanges et que les mers l'acclament avec tout être qui s'y meut. Car Dieu viendra sauver la ville de Sion et il rebâtira les cités de Juda. On y habitera, on les possédera. Quant à la descendance des serviteurs de l'Éternel, elle en héritera, et ceux qui l'aiment y feront leur demeure. Psaume 91. Qui s'abrite auprès du Très-Haut repose sous la protection du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. C'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur et de la peste qui fait des ravages. Il te couvre sous son plumage, tu es en sécurité sous son aile, sa fidélité te protège comme un grand bouclier. Tu n'as donc pas à craindre les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent dans la journée, ou bien la peste qui rôde dans l'obscurité, ou encore le coup fatal qui frappe à l'heure de midi. Que 1000 tombent à côté de toi et 10 000 à ta droite, toi, tu ne seras pas atteint. Il te suffira de regarder de tes yeux pour constater la rétribution des méchants.
Oui, tu es mon refuge, ô Éternel. Si toi, tu fais du Très-Haut ton abri, aucun malheur ne t'atteindra, nulle calamité n'approchera de ta demeure. Car à ses anges, il donnera des ordres à ton sujet pour qu'ils te protègent sur tes chemins. Ils te porteront sur leurs mains de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sur le lion et la vipère et piétiner le jeune lion et le serpent. Oui, celui qui m'est attaché, je le délivrerai et je protégerai celui qui entretient une relation avec moi. Lui, il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui au jour de la détresse. Je le délivrerai et je l'honorerai. Je le comblerai d'une longue vie et lui ferai expérimenter mon salut. Psaume 71. C'est en toi, Éternel, que je cherche un refuge. Que jamais cela ne tourne à ma confusion. Toi qui es juste, délivre-moi. Oui, secours-moi. Tends l'oreille vers moi et sauve-moi. Sois le rocher où je trouve un refuge, où je peux accéder à tout moment, où tu as résolu de me sauver. Car tu es mon rocher, ma forteresse. Mon Dieu, délivre-moi des criminels, des gens iniques et violents. Ô Seigneur éternel, sur toi je compte, car depuis ma jeunesse, ma confiance est en toi. Oui, depuis ma naissance, je prends appui sur toi. Depuis que je suis sorti du sein maternel, tu me soutiens. Tu es sans cesse mon sujet de louange. Pour beaucoup, je suis un prodige. Et toi, tu es pour moi un abri fortifié. Ma bouche est pleine de louanges pour toi, et chaque jour, elle publie ta gloire. En ma vieillesse, ne me délaisse pas. Quand diminuent mes forces, ne m'abandonne pas. Mes ennemis discourent contre moi. Ceux qui m'épient, ensemble se concertent, disant « Dieu l'a abandonné. Poursuivez-le, saisissez-vous de lui. Il n'est personne qui puisse le sauver. Mais toi, ô Dieu, ne reste pas si loin. Mon Dieu, viens vite à mon secours. Qu'ils soient remplis de honte et disparaissent tous mes accusateurs. Qu'ils soient couverts d'opprobre, d'ignominie, ces gens qui cherchent à me nuire. Mais moi, sans cesse, je serai plein d'espoir. De plus en plus, je veux chanter ta gloire. Oui, tous les jours, j'annoncerai tes actes de justice et de salut, dont je ne connais pas le nombre. Par ta puissance, ô Seigneur éternel, je me présenterai, et je rappellerai que toi seul, tu es juste. Tu m'as instruit, ô Dieu, dès ma jeunesse. Jusqu'à ce jour, je publie tes merveilles. Et maintenant que je suis vieux, que j'ai les cheveux blancs, ô Dieu, ne m'abandonne pas. Et je pourrai dire ta force dès aujourd'hui aux hommes de mon temps, et ta puissance aux générations à venir. Ta justice, ô Dieu, est immense, car tu as fait des choses merveilleuses. Qui donc, ô Dieu, serait semblable à toi? Tu nous as fait passer par des détresses et des malheurs sans nombre. Tu nous feras revivre, et du fond des abîmes, tu me retireras. Veuille me rendre encore plus honoré et me consoler à nouveau. Moi, en retour, je te célébrerai au son du luth pour ta fidélité, mon Dieu. Je te célébrerai en jouant de la lyre, Saint d'Israël. Je pousserai des cris de joie, je chanterai en ton honneur de tout mon être, car tu m'as délivré. Je redirai sans cesse que tu es juste. Ils seront confondus, couverts de honte, ces gens qui cherchent à me nuire. Psaume 140. Ô Éternel, délivre-moi des gens mauvais, préserve-moi des violents. Ils forment dans leur cœur des desseins malveillants. Jour après jour, ils cherchent des querelles. Leur langue est acérée, tout comme celle d'un serpent, et ils sécrètent sous leurs lèvres du venin de vipère. Ô Éternel, préserve-moi des griffes du méchant. Protège-moi des violents, de ceux qui projettent ma chute. Des arrogants ont disposé des pièges devant mes pas. Des gens pervers ont tendu leurs filets. Et le long du chemin, ils ont placé des traquenards pour moi. J'ai dit à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. » Ô Éternel, prête attention à mes supplications. Ô Éternel Seigneur, toi, mon puissant Sauveur, tu protèges ma tête au jour de la bataille. Ô Éternel, n'accorde pas à ces méchants ce qu'ils désirent. Ne laisse pas leurs projets réussir, car ils triompheraient. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe enfin le mal provoqué par leurs lèvres. Que des charbons ardents soient déversés sur eux, que dans le feu ils soient précipités, au fond d'un gouffre d'où ils ne pourront plus se relever. Que les mauvaises langues ne se maintiennent pas dans le pays, que l'homme violent soit pourchassé sans trêve par le malheur.
Je sais que l'Éternel rendra justice aux pauvres et fera droit aux défavorisés. Alors les justes diront tes louanges. Les hommes droits habiteront en ta présence. Psaume 143. Ô Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Tu es fidèle et tu es juste. Réponds-moi donc. N'entre pas en procès avec ton serviteur. Aucun vivant n'est juste devant toi. Un ennemi me poursuit sans relâche, et il veut écraser ma vie à terre. Il me fait demeurer dans les ténèbres comme les morts, ces gens des temps passés. J'ai l'esprit abattu, je suis désemparé. Je me souviens des temps anciens. Je me redis tout ce que tu as fait, et je médite sur l'œuvre de tes mains. Je tends les mains vers toi, je me sens devant toi comme une terre aride. Ô Éternel, viens vite m'exaucer, je me sens défaillir. Ne te détourne pas de moi, de peur que je sois comme ceux qui descendent dans le tombeau. Dès le matin, annonce-moi ta bienveillance, car c'est en toi que j'ai mis ma confiance. Fais-moi connaître la voie que je dois suivre, car c'est vers toi que je me tourne. Délivre-moi, ô Éternel, de tous mes ennemis, je cherche mon refuge auprès de toi. Enseigne-moi à accomplir ce qui te plaît, car tu es mon Dieu. Que ton esprit qui est bon me conduise sur un sol aplani. Par égard pour ta renommée, ô Éternel, garde ma vie, toi qui es juste, délivre-moi de la détresse. Dans ton amour, tu détruiras mes ennemis et tu feras périr tous mes persécuteurs, car moi, je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, lui qui est mon rocher, qui exerce mes mains pour le combat, mes poings pour la bataille. Il me témoigne son amour, il est ma forteresse et mon refuge. C'est lui qui me libère. Il est mon bouclier où je trouve un abri. Il me soumet mon peuple. Ô Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes soin de lui? Qu'est-ce que l'être humain pour que tu lui témoignes de l'intérêt? L'homme est semblable à un souffle léger. Sa vie ressemble à l'ombre passagère. Ô Éternel, déplie tes cieux et descends ici-bas. Viens toucher les montagnes et qu'elles fument. Décoche des éclairs, disperse l'ennemi. Envoie sur eux tes flèches et mets-les en déroute. De là-haut, interviens. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Je chanterai pour toi, ô Dieu, un chant nouveau. Et je jouerai pour toi sur le luth à 10 cordes. Car c'est toi qui assures au roi la délivrance, et c'est toi qui préserves de l'épée meurtrière ton serviteur David. Viens, sauve-moi, délivre-moi de la main des barbares, dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Que nos fils, dès l'enfance, soient pareils à des plantes qui poussent vigoureuses, que nos filles ressemblent à des colonnes d'angle, sculptées pour un palais, que nos greniers soient pleins de biens de toutes sortes, que le petit bétail se compte par milliers, oui, par 10 milliers même, qu'il couvre nos campagnes, que nos vaches soient grasses, qu'il n'y ait dans nos murs ni brèche ni lézarde, qu'on n'entende jamais retentir sur nos places aucun cri de détresse. Heureux sera le peuple comblé de tels bienfaits, heureux sera le peuple dont l'Éternel est Dieu. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est ma forteresse, mon rocher, mon libérateur. Il est mon Dieu, le roc solide où je me réfugie. Il est mon sauveur tout-puissant, mon rempart et mon bouclier. Loué soit l'Éternel. Quand je l'ai appelé, j'ai été délivré de tous mes ennemis. La mort m'enserrait de ses liens et comme un torrent destructeur me terrifiait. Oui, le séjour des morts m'entourait de ses liens. Le piège de la mort se refermait sur moi. Alors, dans ma détresse, j'invoquai l'Éternel. Vers mon Dieu, je lançai mon appel au secours. Mon cri parvint à ses oreilles, et, de son temple, il m'entendit. La terre s'ébranla, et elle chancela. Les fondements de ses montagnes se mirent à frémir, tout secoués par sa colère. De ses narines s'élevait de la fumée, et de sa bouche surgissait un feu dévorant. Des charbons embrasés en jaillissaient. Il inclina le ciel et descendit, un sombre nuage à ses pieds.
Il chevauchait un chérubin et il volait, le vent le portait sur ses ailes. Il s'enveloppait de ténèbres pour se cacher dans leurs replis. Des nuages opaques et l'obscurité de l'orage formaient sa tente. De l'éclat brillant devant lui jaillissaient des nuages, de la grêle et des braises. L'Éternel tonna dans le ciel. Le Dieu très haut fit retentir sa voix, et il lança de la grêle et des braises. Et soudain, il tira ses flèches pour disperser mes ennemis. Il lança de nombreux éclairs pour les mettre en déroute. À ta menace, ô Éternel, et au souffle tempétueux de ta colère, le fond des mers parut, les fondements du monde se trouvèrent à nu. Du haut du ciel, il étend sa main pour me prendre, me retirer des grandes eaux. Il me délivre d'un ennemi puissant, de gens qui me haïssent et sont plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre, mais l'Éternel a été mon appui. Il m'a retiré du danger, l'a éloigné de moi, il m'en a délivré à cause de son affection pour moi. L'Éternel a agi en tenant compte de ma conduite juste. Comme mes mains sont pures, il m'a récompensé. Car j'ai suivi les voies qu'il a prescrites, je n'abandonne pas mon Dieu pour m'adonner au mal. J'ai toujours ses lois sous les yeux. Je ne fais fi d'aucun de ses commandements. Envers lui, je suis sans reproche. Je me suis gardé du péché. L'Éternel m'a récompensé d'avoir agi avec droiture et d'avoir gardé les mains pures sous ses yeux. Avec ceux qui sont bienveillants, toi tu te montres bienveillant. Avec qui est irréprochable, tu es irréprochable. Et avec celui qui est pur, tu es toi-même pur. Et avec celui qui agit de manière tordue, tu empruntes des chemins détournés. Toi, tu sauves un peuple affligé, tu fais baisser les yeux aux orgueilleux. Tu fais briller ma lampe. Ô Éternel, mon Dieu, tu illumines mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe bien armée. Avec mon Dieu, je franchis des murailles. Parfaites sont les voies que Dieu prescrit. La parole de l'Éternel est éprouvée. Ceux qui le prennent pour refuge trouvent en lui un bouclier. Qui est Dieu, sinon l'Éternel? Qui est un roc? C'est notre Dieu. C'est Dieu qui m'arme de vaillance, il me trace un chemin parfait. Grâce à lui, je cours comme une gazelle, il me fait prendre position sur les hauteurs. C'est lui qui m'entraîne au combat et me fait tendre l'arc de bronze. Ta délivrance me sert de bouclier, de ta main droite tu me soutiens et ta sollicitude me grandit. Tu m'amènes à marcher sur un chemin bien large, mes jambes ne fléchissent pas. Je poursuis tous mes ennemis, je les rattrape et je ne reviens pas sans les avoir exterminés. Je frappe, aucun ne peut se relever, ils tombent sous mes pieds. Tu me rends fort pour le combat, tu fais plier mes agresseurs, les voilà à mes pieds. Tu mets mes ennemis en fuite et ceux qui me haïssent, je les anéantis. Ils ont beau crier au secours, personne ne vient à leur aide, et s'ils appellent l'Éternel, celui-ci ne leur répond pas. Je les broie comme une poussière qu'emporterait le vent. Je les balaie comme la boue des rues. En face d'un peuple en révolte, tu me fais triompher. Tu m'établis chef d'autres peuples. Un peuple qu'autrefois je ne connaissais pas, mais maintenant soumis. Au premier mot, ils m'obéissent, et des étrangers me courtisent. Les étrangers perdent courage, tremblants, ils quittent leur bastion. Dieu est vivant, qu'il soit béni, lui qui est mon rocher. Que l'on proclame la grandeur de ce Dieu qui est mon sauveur. Ce Dieu m'accorde ma revanche, il me soumet des peuples. Il me délivre de mes ennemis. Oui, tu me fais triompher d'eux, tu me délivres des hommes violents. Aussi je publie tes louanges parmi les peuples, ô Éternel, je te célèbre par mes chants. Pour son roi, l'Éternel opère de grandes délivrances. Il traite avec bonté l'homme qui de sa part a reçu l'onction d'huile sainte. David et sa postérité pour toute éternité.